But a low life. Forward mi a go. Forward mi a go. Moving forward. And it tek a big man weh a go love yuh, 'cause yuh look young nuh bumboclaat. If young bwoy want yuh, just imagine a big man a go spoil yuh, girl. Believe mi, nah tell no lie. If di young bwoy want, mi nah fuck yuh, Annie. No, no, put fun and joke aside, Annie, weh mi see, mi nah fuck yuh, Annie. No care weh dem want, mi nah fuck yuh, Annie. No joke. Yuh see? Real, real. So just imagine a big man weh inna him 40, 45, have Annie inna him life. Him a go spoil yuh. Yuh see? Him a go spoil yuh. True, true, real chat. So go real chat. Get a hold of yourself. When yuh see mi come cuss yuh, a true man, get a hold of yourself. Yuh see, mama? Yeah. 'Cause yuh cyaan fall off a yuh name Annie, yuh know fi play, yuh know di algorithm, yuh know fi draw fat. That's cool, man. We know di game, we know di game, we know that. We love how yuh talk, yuh fuck. And a nuh joke, girl, mi nah go round inna, mama, mi tell yuh di truth, girl. Mi love woman, like, that's why mi love fuck unu. So mi fuck out pussy. Yuh see? That's why yuh mind yuh want be a pussy and fuck gyal inna mouth and dem something. And gyal see mi hood inna dem mouth. Yuh see, 'cause mi have one pretty baby, dem want see it, and dem want kiss it. Yuh see? Thank you, baby. Yeah. Just want yuh understand. Get a hold of yuhself inna real life and live life how yuh supposed to live, and yuh want to, yuh a celebrity now, Annie. True, true. Right, that's so. Low life. Everybody yuh see, yuh bring round, yuh get clout. Yuh nuh realize di Dino, di this, di that, di road, di tay, and yuh give dem clout. Yeah, yeah. A done it done, man. A done it done. True. A real mate. And yuh know much man really want yuh fi spoil inna real life. Yuh know seh him have Annie inna him life, celebrity inna him life. Just imagine Annie pon mi cocky right now. And mi done have mi name already. Dem cyaan stop mi. Yuh see? Bumboclaat! Rap, rap, rap. Mi nah ask yuh, no, Annie, 'cause mi nuh need dat clout. Mi have mi own clout. Yuh have yuh own clout already. Own clout. Mi nuh follow back. And a mi tek dem down. A mi dem send mi tek down people, Annie. That truth. That truth. Yuh see? Yo. Mi own clout. Mi build mi own algorithm. Comment section a pop up over here. Yo, a real mates, man. What yuh feel? A real man, a real mates. No joke, like Annie, when talk. Annie, mi nah go round, Annie, mi a give yuh props again. Whole heap a young gyal over here nuh look so. No joke. Nah ask yuh. Look good, gyal. True. A real life, yuh see, Annie. Thank you. Thank you. But mi deh want tell yuh di truth and tell mi mind, 'cause and white gyal gonna come fi yuh too. Zeen. No, white gyal come fi mi, move. 'Cause mi know seh yuh have yuh white, yuh know. That mi a tell yuh, yuh know. If yuh look at that nice chocolate skin, yuh love that too, yeah. Yuh know seh, Annie, mi nah tell yuh, like, yuh have a look, yuh have that little seductive fuck look deh weh, as yuh see yuh want fuck yuh. Like, yuh understand? Want tell mi mind, Annie, yeah. Inna real life. Yeah, if I even hit and run, Annie, yuh give mi that feeling deh. Inna real life. Bro. And him rude, look pon him fucking face, bro. Why, why yuh put your whole Annie? No joke. Behave yourself, you. You. Behave yourself. Yuh see that look deh weh yuh a give mi? Okay. Later. Look more. That same look deh. I like yuh look. Later, yuh have mi inbox. Here with it. Mi nuh bother want flow. Mi nuh bother catch flow again. Clot. Bombarded! Father God, today is a Sunday. That Sunday a tick. No, sir. 911. Murder Samantha. When Ziggy done come over, when him done come over, I come tell everybody bout mi parts and mi mackerel. When him done come tell people bout mi parts and mi mackerel, oh Jesus. God help me. Mi can't. Wah gwaan, Annie? Hi. Good. Yeah, mi good. Which is right. Mi like yuh pretty face, and yuh know seh from one day mi see yuh pon FYP and mi seh, yuh know seh, a mi fi have yuh inna mi life. Yeah? Mi done run from one, yuh know. Mi run from yuh too. Mi did run from one. Mi gone too. Guys, unu tell mi wah gwaan now. Somebody look out a road and tell mi wah gwaan. Look out a road and tell mi what is going on. Please, mi a ask unu. Something a gwaan pon a FYP, dem a come fi mi. Oh, Jesus. Hi, I think you coulda be my husband. Hi. الله يرحم لكم الوالدين، كبسولي. عندي 2000 واحد. أنا عارف ما نربحوهاش. عندي 2000 واحد. راه 2000 واحد. A nerd, you know. I need a nerd. 2000 واحد، زعما 2100. عندي 2000، 2000. دخلوا شوفوا. عرفتي الدراري والبنات اللي غي You know, so mi date a nerd, but a rich, because nerd know everything, you know. أحلى سي سليم وسي سليم في العالم. الدراري عندها 2000 واحد، 2000 واحد. Thank you, baby. Thank you. نيري، نيري، نيري. But hold on, because this thing can't English for me. تسحبوا هادشي بسمية، يبقاو هكا، والو. Hello, hi. ولكن أنا كنتيق بالدراري والبنات اللي عندي. فين درتي لها قبل مني؟ ما كاين والو خويا. مسافر طنجة هاد العائلة. فين بخير خويا هاني، كلشي مزيان. راك محيح، بلبل هادشي، ناضي. When mi want one nerd, the nerd can't talk. سليم في العالم. أسامة خويا، مرحبا. الدراري عندها 2000 واحد أصاحبي. عندها 2000. جيبوا لي، جيبوا لي camera that one, yeah. قدام 2000. Oh. Not today Sunday. Not today Sunday. Not today Sunday. Well, guys, unu understand that one thing is your talk it truth now. Unu hear the man deh seh time out. Oh, Jesus, he send back a request. Sir, gwaan. Gwaan. Unu understand anything?